Yo les gars, est-ce que c'est facile de finir 99 nuits dans la forêt, mais on ne jamais mettre du feu dans le campement? C'est qu'est-ce qu'on va tester aujourd'hui? Prêt? Allez, on va bien sûr créer en solo parce que j'ai pas envie que des inconnus viennent avec moi, surtout une noob qui a 0 jours. Moi c'est normal, c'est pas mon vrai compte, donc dans mon vrai compte, j'ai quelque chose entre 80 jours, 89 jours. Peut-être dans une autre vidéo, je ferai survivre 99 nuits, mais là, je vais faire une autre vidéo. Donc, dans le début de la partie, j'ai le droit de prendre que 3 bois. Parce que sinon, c'est impossible de finir. Et sinon, c'est tout, que 3 bois. Sinon, je vais me débrouiller en trouvant le charbon. Je sais pas, il est où, les gars? En fait, je vais pas gaspiller mon énergie facilement. On va reprendre quand je vais le trouver. Yo les gars, ça y est, je l'ai trouvé, mais j'ai oublié de relancer la vidéo quand je l'ai trouvé. Mais comment dire, j'ai déjà mis le feu niveau 2, donc voilà. Je pense que ce défi va être très dur. Mais fait qu'on trouve beaucoup de charbon, c'est ça le plus important. Ça avec les bidons d'essence et les trucs comme ça, les barils. Ça serait bien de crafter le truc qui met les barils. Je vais essayer puisque je l'ai jamais crafté de ma vie. Je m'étais dit, ça sert à rien, mais dans des vidéos comme ça sert les gars. Ah, un charbon là-bas. Faut vite que je le prenne avant que les loups m'attaquent. Ah, méchant loup! Méchant! Non, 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 m'attaque pas. J'ai pas envie de mourir au début de la vidéo. Il est où? Courez! Oh non. Yo les gars, je suis mort, donc j'ai relancé une game. On se revoit quand je vais avoir le même niveau que dans l'autre game. Bon, le charbon était facile à trouver. Hop là. Bon, ça y est, j'ai mis le feu niveau 2. Vraiment, les loups. Tout ça, c'est à cause de qui? C'est moi qui étais pas concentrée parce que je voulais mettre des pouces dans la vidéo. J'ai complètement oublié pour ma survie. Ah, un boulon, ça va nous servir, je pense. Bon, je vais attaquer ce loup. Allez! Non, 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 méchant loup! Oh non! Ils sont arrivés les deux! Vous êtes des méchants loups. Vite! Bon les gars, je pense qu'on va relancer une partie, mais cette fois avec plusieurs personnes pour voir si ça va aider. Allez, s'il vous plaît, venez dans ma partie. Lancez 5 personnes pour voir si vous pouvez m'aider. Allez, on va dire. Venez, allez, venez, s'il vous plaît. Venez, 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 venez. Venez, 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 venez. Bon, on s'en fiche comment j'écris venez, hein. Moi, j'écris vite et ma tablette elle bug. Donc, ne jugez pas. Bon, on se revoit quand on est le feu niveau 2. Et voilà, c'est moi qui a mis le feu niveau 2. Lui, il est en train de tuer des lapins pour avoir des pattes, je pense. On va voir s'il est chanceux. Bon, je vais pas faire la même erreur que les autres fois. Les loups, ne les approche pas. Bon, ne venez pas les loups, hein. Bon, je serai obligée de me battre comme un homme. Oh non, en fait. J'étais dit, je me suis obligée de battre comme un homme, mais alors que non. Bon, un charbon, ça va être utile, je pense. Parce que mon ami, là, il augmente pas le feu, il fait rien. Je vais aller après mettre un peu de nourriture dans le feu de camp. Mais les gars, j'ai trop de chance. Déjà, vous voyez, avant que je fasse cette vidéo, j'ai fait une autre vidéo, mais ma tablette avait bugué. Et non. Mais dans l'autre vidéo que j'avais fait, que j'ai pas posté,
Je vous dis qu'est-ce qui se passait? Eh bah, j'ai eu dans un coffre un bon sac et une bonne hache. Bon, non. Bon, je pense que je serai obligée. Si je meurs, je m'appelle pas Ado. Oui, je suis trop fort. Moi, mon surnom, c'est Ado, mais mon prénom, je vais pas le dire quand même. Alors, voilà. Elle est en cours quand même. Parce que la nuit, elle approche, j'ai pas envie de me faire manger tout cru. Ça va être pas bien, hein, par les loups. Dès que je me suis fait manger 2 fois, et mon ami qui fout rien du tout, à part rester. Il pense que je suis son esclave ou quoi, lui? Oh là là, moi je ramène de la nourriture, on dirait que je suis en train de l'héberger. C'est moi qui fais tout. Et j'ai le droit de manger quand même. Mais il est où? Attends, me dites pas, il est mort. Je vais lui écrire. On va voir s'il répond. Oh, il y a le cerf. Allez, viens là, dégage. Oh, le bruit, il est trop drôle. Yeah. Ah, il y a des oiseaux. C'est comme ça que se finit le premier jour. On se retrouve au jour 5, parce que la vidéo, j'ai pas vu qu'elle dure 2 heures. Les gars, je suis désolée, mais ma tablette, elle bug. Quand je coupe un arbre, regardez ce que ça me fait. Regardez, attendez. Est-ce que c'est normal? Ça me donne même pas de bois. Bon, je pense que cette aventure va se finir ici. Je suis désolée, mais au moins, avant que l'aventure se finisse, abonnez-vous s'il vous plaît. Je fais vraiment beaucoup d'efforts pour les vidéos. Et je vais juste vous montrer ce que j'avais ramené. Tout se faire pour les mettre dans le feu de camp. Donc je suis désolée de faire comme ça. Regardez, même quand je les prends, ça m'affiche. Regardez, ma tablette, elle bug trop. Donc je suis désolée, mais bye. Et abonnez-vous.